Fe allai Casnewydd gael ei Ysgol Uwchradd Gymraeg gyntaf ymhen 2 flynedd. Ar hyn o bryd, Ysgol Gyfun Gwynlliw ger Pontypool sy'n addysgu plant Cymraeg eu iaith o 4 o siroedd y De-ddwyrain. Ond mi fydd hi'n orlawn erbyn 2016. A chamau yng Nghasnewydd yma'r twf mwyaf mewn addysg Gymraeg, mae Cabinet y Cyngor wedi cytuno mewn egwyddor i edrych yn fanylach ar y posibilrwydd o sefydlu ysgol newydd yng Ngorllewin y ddinas. Rhodri Llywelyn sydd ar manylion. Mae'n feca i siaradwyr Cymraeg ifanc Torfaen, Blaenau Gwent, Sir Fynwy a Chasnewydd. I'r Gwynlliw y down nhw bob dydd, mae yna 1,100 o lefydd. Ond cymaint yw'r galw yng Ngwent bydd angen ysgol newydd ymhen 2 flynedd. A'r pennaeth yn dweud y dylsai fod yng Nghasnewydd. Dyna'r ddinas lle mae'r mwyafrif o'r ysgolion cynradd ychwanegol wedi cael ei agor. A mae'r twf yn dod o'r ardal yna, a felly mae'n synhwyrol iawn i agor yr ail ysgol yn ardal Casnewydd. Mwyn ateb y galw yng Nghasnewydd yn benodol, mae'r cyngor yn ffafrio defnyddio ran o safle ysgol uwchradd dyffryn y tu ôl i mi mwyn sefydlu ysgol Gymraeg. Byddai angen arian gan Lywodraeth Cymru, a'r ysgol yna i agor yn 2016. Derbyn yr adroddiad hwn bore yma oedd y cam cyntaf. Mae yna 2 flynedd hir yn blaenau ni, ond mae'n galanogol iawn bod Casnewydd wedi cymryd y cam hwn y bore yma. Mae'r niferoedd sydd yn mynd mewn i addysg Gymraeg cynradd ar hyn o bryd yn golygu fydd angen darpariaeth ychwanegol eto ymhen ychydig blynyddoedd. Felly cam o datrysiad ehangach, a pwy a wyr fydd yna ddarpariaeth arall mewn man arall yn yr ardal ymhen blynyddoedd i ddod. Nath rei ddim danfon i fab i addysg Gymraeg. Mae'n clywed am fwriad cyngor Casnewydd heddi ac eisiau troi'r cloc yn ôl. Pan mae David yn dechrau'r ysgol, roedd yn bosib rwy'n i byw yn Cas Gwent ac roedd jyst rhy pell i mynd, roedd yn bosib. Mae'n wedi troi mas yn iawn, ac mae'n siarad Cymraeg, ac B, mae'n jyst wedi goffyn y PhD. Ar y tro, os roedd ysgol Cymraeg mwy agos, dim cwestiwn ar ei anfon i ysgol Cymraeg. Falle dwi'n hapus iawn i weld mwy o'r ysgolion Cymraeg yn yr ardal yma. Ond gan ymgyrchwyr dros addysg Gymraeg a chyngor Casnewydd heddi roedd na rybydd, mae'n ddyddiau cynnar. Bydd angen ystyried y cynlluniau ochr yn ochr ag eraill ar gyfer addysg Gymraeg ar draws Gwent. Ond mae ail ysgol uwchradd Gymraeg a'r gyntaf i Casnewydd gam y nes. Rhodri Llywelyn, wel at rai o'r straeon